Mae'r gwyddfyd yn dod mewn pob maint a ffurf, a chi'n belled bod e ddim yn un bythwyrdd, tebyg ei fod yn fwytadwy. Mae'r enw Saesneg honeysuckle yn dod o'r ffaith bod chi'n gallu'r sugno'r blodeun a cael blas melis fel mel. Un man hyn ar agor, chi'n gweld? Ac yn ofalus, ei wahanu wrth ei ffrindiau, tynnu'r darn bach gwyrdd i ffwrdd, a dyna ni, a wedyn sugno. Weithiau chi'n cael blas cryf o fel, ond nes i ddim da hwn, falle bod y gwenyn wedi bod ma omlani, ond rhowch dro arni. Dwi'n meddwl bod i'n hyfryd dysgu lle mae'r enwau mae'n dod o. Mae'n neud yn gywir beth mae'n gweud ar y pecyn, a weithiau, un i'n gor gymlethu pethau. A dyna ni'r gwyddfyd, yr honeysuckle.